Mizoram le Mizo nam hmangai wanga voi tam tak a hnam puite wat po poisa zo lowa lo au chuak to tu Krista pasal tha Cambodia rama Krista chanchin tha vai pui mek tu Mizo tlangwal ngei mai chuan ram la takatai Mizoram hi aron thira alung oi thei ngang lo aril runa apuak ke lo thei lowa a thin lung chu atrap hom ni berin alang tuna ngei po zofa te hmangai wangin a thin lunga khat liam chu aran aw chhuwa pui le ta Cambodia Mizo missionary tlangwal city larin oma thin lung atanga ram hmangai na lo luang chuak hi tun truma hian kanan chop chuak le ani thlir tu le ngai thatu zong te atop thlenga ngai thaturin kanan som chu ani tunlai age of digital revolution anti internet khovela social media ranga keini zofa te point thule hla kan nga in Facebook WhatsApp le Telegram group chi sang siam kan tam da le group train khate ro chu a group ming ne na email lem lo thu ji gatamin matwo ka tui chang da pan soi ang main thu in person le group member te ril ru tu mun lo ji le zai khata an luan lo ji ati chiang hle ome Mizo Patriot tri group a upun rei fe tangin member a min dar via alom om kati rualin Mizo nam emo Mizoram hmangai na lam patriotism nationalism hoi thu le hla ero chia tur atam lem lo chung a in political party le politician tu te mo selna an ka le war taka fakmoi chopna atam political thila sap tong thumal patriotism ti le nationalism ti chu kan pian pui Mizo tong ang main kan hmang war to in khovela namjatin regin heng thumal pani te ini tinin kan hmang lar hle ani patriotism le nationalism ti chu sam phia zom ang maya in zom le in phuar khom chiat ania unau phir anti thei ome India today chu nationalism le patriotism ti chu poisa pakhat melan dan pani sem koi nei angani ati ti hian patriotism le nationalism ti chu i han chui zaw hlek te ang patriotism ti chu saprong English thumal lar tak ma se ato mul original ero Greek Latin le French trong atanga lak ania Greek tronga patriotist patria te tagin param fatherland ti soina paternal patriarchy ni in an soi Latin trongin patriotist ti ni in French trongin patrioti compatriot ti in an soya chikhat nam thumun ram khatin hmangai na ni in an soi Robert Longley chuan patriotism ti ram hmangai na ril ru le thil ti ania sutianga langrat lutuk chuan mi atina ve thei ati mimalin a chena ram athi sen jom puile a chi puite a hmangai awanga in pum khanen le lung rualna tran rualna thil ti na ania nam tinin an mani nam chu midang aya thabera ngaina ati thiang kum sang khat zanga som kwa poruk vela tagin patriot ti thumal chu man tan in sang khat jasari somni poruka patriotism ti thumal chu an lo hmang la chhota ani Wikipedia chuan nam mol kol sen tak barbarian ho te chuan thla khat ram khata cheng ni in anin sia chung ho chuan an chen na thumun patriot or fatherland chu hum hal event him an du ani ti na soya Cambridge dictionary chuan patriot ti chu mi tu emo aram le namai rum rut mai atula nei chuan aram le channa ral do huam chu ani ati American dictionary chuan mi tu emo mai chi emo mi pa po ni se atu huna aram le nam ve him tu chu ani ati Merriam Webster dictionary chuan patriot chu aram le nam thlopa hmangai tu chu ani ati patriotism chu mi tu po apian seilen na ram hmangaya za ngai lu tu athin lung chung ril bera nei tu nia in hretlat chu ani ati thei ome John Dryden chuan kum sang kha jasaria a patriot both the king and country server prerogative and privilege preserved in patriotism ti soifiana chu along mang to ani kum sang khat jasari somsari panga Samuel Johnson chuan the patriot te ji kha chuta chuan
Great Britain in America a op lam soina ni in chutinga Britain lal thunhuaya in tulu thote a soiselna ani America rama Patriot in ti te chuan founding fathers te in anun chu hlau thon om thin hlema se poison le chel taka America ram tana an ma thlir zelena vision of freedom le in tluklana equality an lo nei nu in he patriotism ti trong kam le thumal hi America zalena tura thupuan chuana America Declaration of Independence an lo mang tua American Patriot thauta chuan in dona ne na changin July ni sari sangkha jasari somsari pathuma Benjamin Franklin chuan zalena thupuana ajiak langta ani keini ho hian Mizoram le Mizoram tat ege mathlere thil tum kan nei ve hlom le mani tha ngun takin in zo tengu patriotism chu ram khata cheng mi puiten zalen na freedom ro rena justice le intuklana equality nei na tura thinlung mun khat puwa mangaina apur khoma omte soina ani Israel fata chu khovel mun sang sanga omdarin an patriotism chuan Zionist movement anei tira voina Israel khu alo pian tira Germany ramala Nazi party siam phain Holocaust ra phlak tak alo chuwa phata ani kha voina Russian Ukraine arun chan zinga pakhat po Russian President Vladimir Putin chuan patriotic na sa tak nein Russia nam nun phung le na in phiar zom tlat le tong khat mang tu te sui khom le zom khoma tan rual na nei tir atung wang ani War and Peace ti le khabu ming thang tak jiak tu Leo Tolstoy kha khovel chuan Russian nam mangai tu ro pui The Great Russian Patriot ti in an soi thin ani tuna Ukraine ram veng him tlat tu Azov battalion din tu Andriy Biletsky te khu Ukrainian zinga patriotism na sa tak nei tu te zinga mi ani bok Patriot ti chu ramle nam mangai tu khwale tui tha mitlom ngai mi in pe ti na nia chung Patriot zinga chuan jingo tia soi anom le chung mi te chu patriotism ring taka lugo puitlang sanga tanga aram le kho pui mi te hria thei tura aw pui tu in do tura in pe foreign policy ne na sa taka pusa thin mi te chu ani Antinan English history chuan conservative clove tu Prime Minister Disraeli chu kum sang khat zare somsari pasar tanga sari te ta Near East policy chak taka kalpui thlop tu ani patriotism ti chu thilming anga soin mangai na in pumpek na ramle nam pakhat thlop na le veng him tur soina ani kum sang khat zasari tanga sang khat zare chowa chuan patriotism patriotic ti thumal chu America rama anu manglarin an wal hle to ani British opnan hoya tanga mani du dan ang tak le nam zemil chek ngei zong taka ro re na du awangin American ho da chuan kumpunu lal rama tanga indan independence duin an suala chunga thile thau pol le luchum ban chum huama thei to pa tan kho tu le be tu da chu patriot tin an ko mai thin ani tun hu zela sipai changlai le sarkar na thok le sarkar ayo tu le ram pakhat ayo tu da chuan an ram chu ram dangin an be na dore na le veng him turin an ram le nam mangai na patriotism chu lan tir tu le mang tura be se ani India mi te chuan India ram nam puan za flak noya chibai buk na le zana entir na karam le nam ka chuang ani ti in chu tianga an thil ti chu patriotic te ani patriotism ti chu ram le nam din chu nan le in pum khan nan apoi mo hlia American mi pui te chu Great Depression anti indo pui pani na lain patriotism chuan het le chel takin alo puar khom tlat to ni December ni sari sangkha zago somli pokhata Japanese sipai Kimi Kaze hoten Pearl Harbor an bei thut khan President Franklin Roosevelt rorel na chuan an pile pu thla tu te tanga America rama om Japanese mi nuai khat sing ni sang sari zet ta chu internet kema indo pui pani na hun chung zong da turin thu pek alo siam pha hialani internet kema hian heng mi zo za hi da an ni phata ani chumi chum chuan Japanese pa dor pakhata American kani I am American ti ziak atarani anti voina hian mizo kani iti ve don lomi
mizo mipui tam berin adu dan du tu rem ti tu le thlop tu ilo ni chuan mizo patriot ininga adu lo le do dal tu ini ro chuan juda iskaro tanga phasan tu traitor ini tina ani ang nationalism ve thung chu kum sa khazariat vela tangin alo la tana latin tonga pianna bat tema chile kuang nambil tribe soina tanga lo omni in an suya ramle nam pakhatin an ma ni nam mangai na tura an tuipui tak mai a nam mi pui ten an zom le pom tlan le tangkai pui tu thil an hlut le ngai pui mu em soina ati the ome mizo thinlunga namril ru lo in tran chho dan ta chu kan tlang pui ome tun laya nationalism ti tongkam la takhi France le America revolution lai atagin alo la tho dai to an mani France le American hoten mania ro in real na sovereignty an beina tanga lo omni in France ho te chuan an lal chung koro rel na pain mi puite du thlanna ngeya ro rel na chu an thlang ta jok ani tunlai danglam meka kovela hian patriotism le nationalism ti thumal le tongkam hian thuk le na takin mi pui thinlunga thu a soi mek ani keini zo fa te thinlunga ngei po ram le nam hmangai na berbu chu leibuakin au me kani hi India ram zau le lian democracy ram ro pui taka po kovelin Hindu nationalist BJP VSP Bajrang Dal Shiv Sena antile Hindu moderate anti Congress le party dang chu nasa takin ani sui po meka Hindutva le Hinduization thindung tuipui festival chuan boruak asiam na sain nena po an changmek zerani US President hui Donald Trump chuan America first le make America great again tia thu pui neya aron tlang au pui khan American mi pui tam takril ru achok phur hle ne ani kha patriotism le nationalism chuan mi pui te chu aram le achi pui te hmanga in a chuan tira engni lo ma se aza pui ngai lo ni patriot chuan khwale tui thani turin mo phuna sang tak ne in se in aram le nam a hmangai thin nang mizo nam hmangai tu ram le nam tana chan ngam lo ngam lu chum ban chum huam tu ini emle mizo patriotism ini emle ole khati chin kha city lalrin oma thinlung khat liam tun trumatana karon aw chua puite ani a atopnan viewer te hne nangen na hanja velela kan channel min subscribe saklote in lo la omani chuan min lo subscribe sakve ngei turin kanan somin kanan nge chuwa tin kan video upload tharte in lo muwa in lo don zung theinan in tar po alem chan zong nan notification bell kha in metanga ola in na donia tin viewer te hangen le du chu kan nei bok chu kan video a link hi in thian te hna min lo share dat sak thina tun tuma po hian lo share dar le zel turin kanan somin kanan ngen bok chu ani in java in du sakna sang ber kan hlan theu a cheu